akuluakulu aboma ataleka kugula chimanga panopa abweranso aboma aja kuzeratu ku nthambi ya boma imene imaziwika zonena kuti National Food Reserve Agency kapena kuti NFRA akuti ayambanso kugula chimanga ndi mafunsobe komazi akhalapo kuti kodi ndalama azipeza zikukhala bwanji kwenikweni pa nkhani imeneyi. Ayi ndithu makosana amene tikuyankha mafunso amenewa tatiyeni tioneko chikalata chimene chikuyenda pa skrini pathupo. Chikalata chimenecho chalembedwa mu Chingerezi ndi ife tangochifotokozera bwinobwino uthenga umene aboma apereka ku mtundu wa Malawi kuphatikiza pamenepo alimi ndi amalonda makamaka pa nkhani ya chimanga mene abomawo akonzera ndondomeko yoti agulire chimanga chimenechi. Ndi chikalata chimenechi chikufotokozera makamaka uthenga kuchoka ku boma kuti no kuzera ku bungwe limene la NFRA kapena kuti National Food Reserve Agency akuyambanso kugula chimanga ndati kuyambira pa 10 February 2026 kumapitanso gulomu ndikuti no nthambi za NFRA kapena kuti kumene kuli maofesi a NFRA kumenekoko ayambano kugula chimanga kuzunguliratu ku Malawi. Ndi uthenga umenewo ndoziwisa alimi komanso amalonda kuphatikiza pamenepo nzika za dziko la Malawi kuwaziwisa ndithu programu imeneyi kuti ayambiranso kugula chimanga. Komano ndi akupitirira kufotokoza kuti anthambi ya bomayi anachita ndithu kafukufuku kuzungulira ku Malawi konse kuona mitengo ya chimanga mene ikuyendera pansika ndi aona zonena kuti mitengo ya chimanga yatsika. Malo mwake nawonso apanga chiganizo choti asitse chimanga chimenechi paja mbuyo muja mene amagula chimangacho amagula pa 1100 pa kilogramu ina iliyonse zimene zimatanthauza zonena kuti thumba la 50 kilograms amaligula pa 55,000 Malawi kwacha. Ndi panopa akuti chifukwa chakusika kwa mitengoyo asitsanso nawo mtengo umene azigulira chimanga chimenechi akuti azigula pa 840 kwacha pa kilogramu ina iliyonse zimene zikutanthauza kuti thumba la 50 kilograms aziligula 42,000 Malawi kwacha. Ndi apitiriza kufotokozera kuti kumene kuli maofesi a nthambi zimene za NFRA akhala akugula chimanga chimenechi kupatula ku Lilongwe komanso maboma ena ozungulira ku Lilongwe kumeneko chimanga alimi komanso amalonda kandi kuti ndi Malawi azikagulisa ku depot yard market ya ku Chilambula kumeneko ndi kumeneno azikagulira chimanga chimenechi. Ndi ndondomeko ya kumeneko pokagula chimangako akuti azikayendera amene wafika poyambirira ndi amenenso azikathandizidwanso moyambirira first come first serve. Ndi apitirizanso kufotokozera kunena zona kuti mulingo wa chimanga chimene azikagula ochepesesa kapena kuti minimum ndi kuti ndi matumba 20 imeneno ndi 1 metric ton kumapita pasogolo ndi kuti amene tili matumba 10 tizozoti kumeneko sizingakagulise ndi kuti gemu sikagwira. Ndi kalata imeneyo yapitirizanso kufotokozera kuti chimanga chimene chipite kukagulisidwa ku nthambi imene ya NFRA chikuyenera zona kuti chifikire mulingo umene a NFRA anayika. Tikupempha kuti amene amagulisa chimanga kumeneko tikudziwa mulingo umene amafuna a nthambi imene ya NFRA. Ndi pamusi pa kalata imeneyo pali noti imene akufotokoza kuwuzatu alimi komanso amalondawo kuti anthambi imene ya NFRA ali ndi ufulu osiya kugula chimanga pomwe afunira makamaka akafikira mulingo umeneno ndi omwe umafunikira kuti anthambi imene ya NFRA igule chimanga kwa chaka. Ndi noti imene tikupempha kuti ikubwera posatira kuti mbuyomo paja kunali ma demonstrations achanachitika pa 25 January 2026 posatira kuti nthambi imene ya NFRA inazalengeza zonena kuti asiya kugula chimanga. Atangolengeza zimenezo ma demonstrations anazabwerano chifukwa zimene ambali ya boma makamaka abungwe limene la NFRA ankanena zonena kuti ndalama alibe zokwanira kuti apitirize kugula chimanga chimenecho komanso kapasite imene ali nayo yosungira chimanga inakwana ya 6,000 tons. Ndeto paja alimi anapsa mtima ndi chiganizo chimenechi paja zifukwa zimene ankapereka alimi kuti sakwenera nthambi imene kusiya kugula chimanga chifukwa chonena kuti iwo achokera kutali agwisa ntchito ma transport kandi kupanga hire ma truck amenewo kuti agulise chimanga chimenecho awalipire eni ma truck iwo
nde aziauza zonena kuti asiya kugula chimanga imene ndiyosagwira. Kuphatikiza pamenepo nde kuti anakhalanso nthawi yayitali ali pamenepo close to 2 weeks ena ali pa queue akudikira kuti akagulise chimanga chimenecho, kumapeto wake kumauzidwa zonena kuti asiya kugula. Nde zakudya zimene amagwisa ntchito pa nthawi imene anali kumeneko zonsezo ndi ndalama, nde abwezera ndi chani. Zifukwa zina zimene alimi ankapereka nthawi imeneyo zimene ankapangira ma demonstrations ankanena zonena kuti poti aboma ayikabane kuti alimi amenewo chimangacho ngakhale asiya kugula, nde kuti sangathenso kuchitulusa kuchipitisa ku maiko ena kandi kuti ku Mozambique kandi ku Zambia kumeneno mitengonso inali yabwino kusiyana ndi imene anthambi ya NFRA amagulira chimanga chimenecho. Ndipo opsa mtima ndi pamene ankapanga ma demonstrations amenewo. Nde bwino wake padakali panopa afotokoza bwinobwino zonena kuti sakakamizidwa kuti agule chimanga chimenecho. Nde paja tinaona pakati pakuti Chisale anachita kupita ku mchinji komweko kumene kunazapeza zoti kwambwandidwa galimoto zimene zimatosa chimanga kumapitisa ku Zambia kuti akagulise kumeneko. Nde if you are to be in shoes ya alimi, nde kuti zifukwa zimene ankapereka nthawi imene ankapanga ma demonstrations aja zinazomveka ndithu bwinobwino. Kunazona kuti munthu ononga transport kubwera pamenepo nga hire truck chani kuzakhala panepo zakudya ndi zina zotero azikabwezedwa, nde kuti sizimapereka ndithu sensi. Kumano bwino wake ulendo uno nde kuti awauziratu muchikalata chimenechi kuti sakakamizidwa abungwe limene la NFRA kuti agule chimanga pa nthawi imene akwanirisa mulingo umene amayenera kugulira pa chaka. Komabeto izi ngakhale zili chomwechi tikhupira zona kuti abomawo ayika ndondomeko zabwino zimene azifotokozera alimiwo kuti mulingo umene akugula ndochuluka motere. Komanso pa nthawi imene akugula chimanga chimenecho aziwapanga update alimiwo kuti panopa tafika motere ndipo kwasalaso motere kuti timalize kugula chimanga chimenecho, kopesera kuti kusachitikenso zinthu zachimpwirikiti ngati mmene zinakhalira mu nthawi imeneja. Aitu makosana mmenemo ni mmene nkhani zake zili kuyendera. Sitiuza zoti muli maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunazona kuti aboma kuzeratu ku nthambi ija ya NFRA kapena kuti National Food Reserve Agency abweranso kuzafotokoza kuti ayambiranso kugula chimanga, komano ulendo uno akuti akugula motsika. Nde akuti atapita pansika kafufuza bwinobwino mitengo ya chimanga aona zona kuti yatsika, mapeto ake nawonso ndithu asisa mitengo ya chimanga imeneyo padakali panopa akuti azigula pa 820 kwacha pa kilogramu ina iliyonse, zimene zikutanthauza zona kuti thumba la 50 kg azigula ndi kuti pa 42,000 malawi kwacha. Ngati maganizo amenewo alipo muthofutozo comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chuma cha Fox Malawi News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.